Te ju ju belok, aja gorong gom ago tumi. Mui hintu ekka gom nei, gom nei mane mui Kolkatattun icchong oyo, osugot pucchongi. 3-4 din song mui ekdom jore bane puro hobar nei. Tar poredi mui ikkunu padol peyong, te ikkunu mui tomare ekkena video update dibar ai. Te belok July majo 23 tarigot mui ikko video upload gocchonge, Jaro Hada nange ikko Chakma gan ejer gurinei. Te se ganno sekkene shooting oye, sekkene mui tomare bangi dong, video bo ekkena late oye gurinei aro mane release ode late obo. Te siber mui tomare finally update dongor ikkunu. Ejette roibare, tar mane 15 tarigot, October majo 15 tarigot, benne 8ta baji, sinne roibar, mane first teaser an, teaser ba ho ba trailer ho, se trailer an release obo Elena Production channel ot. Je nahi Elena Production channel ot subscribe no gore, tumi subscribe guri pariba oi, mui channel or link an mui description ot di dim. Thik age? Te teaser an tumi seba, ganno dol oye, ekdom ta tumi hamakkai guri tomar feedback diba, thik age? Ekka bojong bojong comment no hoccho, dol no peleyo je tomar feedback dol guri diba. Karon tumi hobor po Chakma gan banade siyot bohut hosto lagan, aro tenga pujiyo bohut jannoi. Te full video bo hokkene release obo siyan mui ikkunu hoi no parim, hintu basic common sense homedi 15 din ba 20 din poredi full video bo hamakkai ejai oi, bej diri noi, maximum 1 maj, hintu 1 maj no ona dorkar, se agedi obo. Hintu 15 tarigot October majot ejette roibare hamakkai gurinei teaser an release obo benne 8ta baji. Siyan mui tomare potong tang guri dilung, hamakkai gurinei tumi sei pariba oi ganno.